Hakcha tong pho nai tong ano horoi bindama. Hakcha tong pho nai tong ano horoi bindama. Semai hamai nung re thang khe maisouh de ma tonglai no. O Madusa, o Khudusa, o Madusa, o Khudusa. Lambi lamtai le hor thiphai ha, khaja chawai ha. Lambi lamtai le hor thiphai ha, khaja chawai ha. Nuhsuya subroi, chatiya thaibroi, kchale mondai se sauna. O Chaudusa,